a'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Sortv yie mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm deic-bung oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh. Janx taux mbuo mienh muoz-doic yiem Janx-Zei Guoqv orqc, yiem Janx-Laauv, aengx yiem Janx-Taiv deic-bung, aengx caux yiem Meiv Guoqv mienh muoz-doic fai yiem Zong Guoqv orqc, dongh muangx mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun mienh muoz-doic zoux nyei gong fai mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei jauv fai yiem sienx Tin-Hungh nyei jauv haih duqv zipv Tin-Hungh ceix fuqv yaac caux mbuo dongh yiem, ziux goux jienv mbuo nyei ziangh maengc aengx caux mbuo zuangx Iu-Mienh nyei jiu-baang. Bun Ziouv Tin-Hungh ganh nyei fuqv njiec taux mbuo dauh dauh oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv oix bun Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem tengx mbuo Iu-Mienh haih jorm hnyouv nyei yiem sienx fim nyei jauv, laanh ceix laanh nyei za'eix bun Tin-Hungh nyei jauv yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx nqoi hnyangx jangv jienv mingh, bun mv sienx nyei haih bieqc daaih caux jienv sienx, bun sienx liuz nyei mienh haih benx nyungc zeiv zoux zingh ginx weic zunh Ziouv nyei kuv fienx orqc. Yie Jiem En orqc, mbuo aengx maaih qangx daaih gapv jienv yiem naaiv norm-norm leiz-baaix hmz, maaih qangx caux yie duqv buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Laengz zingh Tin-Hungh weic bun qangx duqv caux jienv fu-sux Tin-Hungh yiem naaiv dienx taaih yaac maaih qangx caux jienv mbuo hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac orqc. Naaiv se laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun mbuo. Maiv gunv yiem haaix norm deic-bung mbuo yaac haih maaih qangx duqv hoqc Ging-Sou, yaac maaih qangx duqv ceix laanh nyei za'eix. Weic naaiv ih hnoi se benx longx nyei hnoi. Ih hnoi se Ziouv Tin-Hungh liepc daaih bun mbuo aengx nzuonx daaih gapv zunv buangh doic. Naaiv caamx mbuo gorngv taux Gong-Zoh orqc. Liuz naaiv buonv Gong-Zoh sou se mbuo hiuv duqv gorngv naaiv buonv Gong-Zoh za'gengh longx haic. Liuz naaiv Tin-Hungh yaac longc Gong-Zoh mbuo zoux Ziouv nyei gong, Singx Lingh hnangv nor zoux gong yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc, dorh ninh mbuo zoux Ziouv nyei gong, zunh Ziouv nyei kuv fienx, fai mbuo heuc haengh douh cuotv mingh taux camv norm dorngx liuz jiez gorn liepc jiu-baang. Liuz Singx Lingh hnangv nor dorh ninh mbuo nyei ziangh maengc zoux Ziouv nyei gong. Naaiv mbuo doqc nyei ziangh hoc mbuo zinh mangc mbuo yaac buatc za'gengh benx longx nyei za'eix orqc, tengx mbuo hnangv haaix nor zunh kuv fienx fai ni tengx mbuo hnangv haaix nor haih zoux Ziouv nyei gong orqc. Ih hnoi nyei hoc-dauh nor mbuo daaih taux aav lamh dorngx naaiv Gong-Zoh orqc, taux 26 zaang. Ndau wuov Ging-Sou nyei waac daaih taux mbuo ih hnoi naaiv se yiem Gong-Zoh 26 zaang da'yietv mingh taux ndau wuov 11 yiemc. Se gorngv mbuo mienh muoz-doic haaix dauh maaih Ging-Sou fatv nyei mbienc nor, bun mbuo nzunc nzoih koi daaih caux jienv doqc yaac duqv nyei oc. Fai se gorngv haaix dauh ndau wuov zoux jienv gong liuz mv maaih Ging-Sou mbienc, naaiv yaac mv benx haaix nyungc liuz nor mbuo longc hnyouv muangx yaac duqv nyei orqc. Gong-Zoh 26 zaang da'yietv mingh taux 11 yiemc orqc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Aa^ki^paa Hungh gorngv mbuox Baulo, Ih zanc yie ih cong meih gorngv meih ganh nyei jauv aqv. Baulo ziouc sung buoz cuotv gorngv jaiv sin nyei waac. Ninh gorngv, Aa^ki^paa Hungh aac, yie ih hnoi maaih domh wuonh qiex duqv yiem meih nyei nza'hmien gorngv Yiutai Mienh gox yie nyei yietc zungv sic, weic zuqc meih hiuv duqv Yiutai Mienh nyei leiz-fingx yaac hiuv duqv ninh mbuo nzaeng nyei jauv camv nyei hnangv naaic. Yie tov meih longc noic muangx yie gorngv oc. Zuangx Yiutai Mienh hiuv duqv yie nyei seix hnangv haaix nor. Yiem yie lunx nyei ziangh hoc, yie yiem yie ganh nyei buonv-guoqv nyei baeqc fingx mbu'ndongx yaac yiem Ye^lu^saa^lem Zingh. Ninh mbuo hiuv duqv yie lauh haic aqv. Se gorngv ninh mbuo nyunc tengx yie zoux zorng-zengx nor, ninh mbuo hiuv duqv yie zoux Faa^li^si Mienh, dongh gan leiz gauh muonc jiex wuov jauv. Ih zanc yie souv jienv naaiv zuqc siemv se weic yie maaih lamh hnamv Tin-Hungh oix zoux ei ninh caux yie mbuo nyei ong-taaix laengz jiex nyei ngaengc waac. Yie mbuo 12 fingx Yiutai Mienh yaac fih hnangv nyei maaih naaiv nyungc maaih lamh hnamv, cingx daaih ndorm zinh nziouv hmuangx zaangc Tin-Hungh, zuov jienv, Hungh diex aah! Se weic naaiv haaix nyungc maaih lamh hnamv Yiutai Mienh cingx daaih gox yie? Meih mbuo Yiutai Mienh weic haaix diuc maiv haih sienx mienh daic mingh mv baac Tin-Hungh haih bun ninh nangh daaih? Zinh ndaangc yie yaac hnamv yie oix zuqc longc nzengc za'eix zoux doqc Naa^saa^letv Mungv wuov dauh Yesu nyei mbuox. Yie yaac yiem Ye^lu^saa^lem Zingh hnangv naaic zoux. Sai mienh bieiv bun yie maaih lingc zorqv sienx Yesu nyei mienh camv nyei daaih wuonx jienv loh. Ninh mbuo zuqc daix daic wuov zanc yie yaac a'hneiv nyei. Yie mingh norm-norm wuic dorngh hoic ninh mbuo camv nzunc aqv. Oix aapv ninh mbuo gorngv ki Yesu. Yie qiex jiez haic ninh mbuo, zungv mingh taux nyeic guoqv nyei zingh zoux doqc ninh mbuo. Bun mbuo lomh nzoih gipv m'zing daux gaux, tov Singx Lingh tengx dorh mbuo ndau wuov bieqc hnyouv naaiv yiemc Ging-Sou orqc, bun mbuo nzieqc nzingc hnyouv lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec meih. Meih za'gengh hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh, bun Ziouv Yesu siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax weic daic fiqv yie mbuo nyei zuiz, ken yie mbuo nzuonx daaih zoux horpc Tin-Hungh nyei jauv, benx meih nyei naamh nyouz, benx zoix yungz daaih nyei mienh. Ih hnoi yie mbuo doqc liuz naaiv yiemc Ging-Sou, tov Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh tengx porv mengh bun yie mbuo haih mengh baeqc Ziouv nyei za'eix, bun yie mbuo sienx liuz nyei mienh haih jorm hnyouv faaux nanv wuonv Ging-Sou nyei waac. Liuz mv gaengh sienx nyei mienh, Ziouv aac, tov meih koi ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih mangc duqv buatc njoux en nyei jauv, bun ninh mbuo haih buatc taux Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv yiem naaiv yiemc Ging-Sou, bun ninh mbuo haih maaih lamh hnamv yiem Ging-Sou nyei waac, yiem tin-dorngh guoqv dongh Tin-Hungh zeix daaih weic bun hnamv meih nyei mienh. O Ziouv Tin-Hungh aac, ih hnoi tov Singx Lingh ganh dorh yie haih zunh naaiv yiemc Ging-Sou nyei waac, bun muangx nyei mienh yaac za'gengh yiem Tin-Hungh koi lingh wuonh nyei hnyouv haih buatc haih muangx, duqv haiz Singx Lingh caux ninh mbuo gorngv waac. Liuz bun ninh mbuo haih souv jiez sin daaih ei jienv Ging-Sou, dongh ninh mbuo haiz Singx Lingh mbuox ninh mbuo ei jienv zoux yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc. Yie mbuo laengz zingh meih ih hnoi zorqv fungx bun Ziouv tengx yie mbuo yaac dorh oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh oc. Ging-Sou nyei waac se benx dongh bun mbuo maaih lamh hnamv hnangv Ziouv Yesu gorngv, baamh mienh mv zeiz kaux nyanc hopv yungz maengc hnangv, mv baac hnangv nor, oix zuqc kaux Tin-Hungh gorngv nyei joux-joux waac. Matv^taai Sou 4 zaang 4 yiemc. Oix zuqc kaux Tin-Hungh gorngv nyei joux-joux waac cingx daaih yungz maengc. Weic naaiv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei lingh wuonh haih hlo faaux se Ging-Sou nyei waac benx lingh wuonh nyei hnaangx. Cingx daaih ih hnoi mbuo doqc nyei gong-zoh nyei 16 zaang 1 mingh taux 11 yiemc, mbuo buatc taux Tin-Hungh hnangv haaix nor longc Saulo fai Baulo zoux Ziouv nyei gong. Tin-Hungh hnangv haaix nor longc ninh nyei ziangh maengc, liuz ninh hnangv haaix nor zoux zorng-zengx fai ninh hnangv haaix nor zoux zingh ginx zunh Ziouv nyei kuv fienx. Weic naaiv mbuo buatc yiem 26 zaang yiem gong-zoh naaiv, se dongh Baulo zuqc zorqv jienv nyei ziangh hoc yiem jienv Aa^ki^baa nyei nza'hmien weic jaiv sin fai gorngv ninh nyei jauv-louc, taan taux weic haaix diuc ninh zuqc ndo wuov Yiutai Mienh hoic ninh, fai gox ninh, zorqv jienv ninh, oix longc ninh nyei zuiz. Weic naaiv ninh cingx daaih doix jienv Aa^ki^baa Hungh nyei nza'hmien zoux zorng-zengx gorngv taux ninh ndaangc sienx Yesu se hnangv haaix, weic haaix diuc ninh goiv hnyouv, weic haaix diuc ninh tengx Yesu fai gan Ziouv Yesu zoux zorng-zengx. Liuz naaiv ih hnoi mbuo oix gorngv nyei oc, yiem Gong-Zoh 26 zaang 1 mingh taux 11 yiemc oix gorngv nyei hoc dauh se gorngv taux ndaangc sienx Yesu, Baulo nyei maengc se hnangv haaix. Weic naaiv ih hnoi mbuo oix gorngv taux naaiv norm dorngx. Liuz dieh nzunc deix norm leiz-baaix mbuo oix gorngv taux ninh hnangv haaix nor sienx Ziouv Yesu, Ziouv Yesu hnangv haaix nor dorh ninh sienx, fai Singx Lingh hnangv haaix nor zoux gong yiem ninh nyei ziangh maengc bun ninh goiv hnyouv hnangv haaix. Naaiv dieh norm leiz-baaix mbuo oix mangc taux naaic. Liuz mv baac ih hnoi mbuo gorngv nyei, oix mangc nyei se mbuo oix mangc gaax ninh zoux zingh ginx, ninh gorngv taux ndaangc ninh sienx Yesu, ninh nyei maengc se hnangv haaix. Liuz Tin-Hungh hnangv haaix nor korv-lienh ninh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen, mbuo cuotv seix daaih mv zeiz dauh dauh cuotv seix daaih ziouc benx Giduc mienh. Maiv gunv mbuo cuotv seix yiem ndo wuov hmuangv doic fai domh mienh sienx Tin-Hungh mv baac mv zeiz mbuo cuotv seix liuz mbuo ziouc benx Giduc mienh, zeiz nyei fai? Mbuo cuotv seix yiem Giduc mienh nyei mbu'ndongx, benx Giduc mienh nyei fu'jueiv. Mv baac mbuo ganh oix zuqc zoix yungz daaih, fai mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv dingc taux mbuo ganh zoix yungz nyei jauv, mbuo sienx Yesu weic haaix diuc. Naaic se gorngv taux zoix yungz, fai naaic se gorngv taux mbuo dingc hnyouv gan Ziouv Yesu, dingc hnyouv sienx Yesu benx mbuo ganh nyei Njoux Ziouv, mv zeiz gan domh mienh sienx. Weic naaiv maaih gorn-baengx longc jienv haic bun taux mbuo Giduc mienh nyei ziangh maengc, fai bun taux mbuo nyei sienx fim, mbuo cingx daaih haih hiuv duqv gorngv mbuo nyei sienx fim zien fai jaav, fai dongh mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei ziangh hoc mbuo zuqc hiuv duqv dingc gorngv dongh mbuo ginv gan naaiv diuh jauv za'gengh zien haic yaac za'gengh longx jiex wuov diuh jauv. Weic naaiv Baulo ninh za'gengh fih hnangv nyei ninh gorngv taux ninh nyei maengc ndaangc sienx Yesu. Ih hnoi mbuo oix mangc taux buo norm dorngx dongh yiem naaiv yiemc Ging-Sou duqv gorngv. Ei jienv Ging-Sou gorngv nor, mbuo se bun nqoi hnangv naaiv maaih buo norm dorngx. Ninh gorngv taux yiem 4 yiemc mingh taux 5 yiemc se gorngv taux ninh yiem lunx nyei ziangh hoc, fai ndaangc ninh sienx Yesu fai yiem lunx nyei ziangh hoc ninh se dongh haaix dauh. Ninh duqv gorngv taux ninh se haaix dauh mienh. Weic naaiv yiem 4 ninh gorngv hnangv nor, ninh se benx zuangx Yiutai Mienh. Lunx nyei ziangh hoc zuangx Yiutai Mienh yaac hiuv duqv ninh nyei ziangh maengc. Ninh se yietc dauh Yiutai Mienh zeiz nyei fai? Ging-Sou gorngv zuangx Yiutai Mienh ziouc hiuv duqv ninh nyei ziangh maengc, ninh lunx nyei ziangh hoc, ninh mbuo hiuv duqv ninh nyei maengc hnangv haaix. Ninh hiuv duqv ninh nyei maengc dongh mv gaengh sienx Yesu ninh nyei maengc ndongc haaix doqc. Weic naaiv ninh zoux Faa^li^si Mienh zeiz aqv. Ninh benx yietc guanh Faa^li^si Mienh. Ging-Sou gorngv ninh zoux Faa^li^si Mienh dongh gan leiz gauh muonc jiex wuov guanh. Bun cing gorngv Faa^li^si Mienh ninh benx yietc dauh zoux bieiv hnangv jangx gorngv zoux mba'ndongh mienh weic caux Tin-Hungh jiu tong caux I^saa^laa^en Mienh. Weic naaiv ninh benx dauh dongh maaih cong-mengh, mv zeiz dauh dauh haih benx Faa^li^si duqv. Weic naaiv mv deix guanh Faa^li^si se benx dongh maaih cong-mengh maaih wuonh zaang doqc sou hlang nyei mienh. Liuz aeqv, mv guanh Faa^li^si ninh mbuo se dongh ei leiz muonc haic nyei Faa^li^si, ei leiz-latc za'gengh zoux duqv longx haic. Mv baac ninh mbuo zoux nyei jauv yietc zungv se gorngv mbuo mangc yiem Ging-Sou mbuo buatc gorngv naaic deix longx nyei jauv maiv haih tengx ninh mbuo duqv njoux. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv se gorngv mbuo oix mangc muonc diqv dien, yiem Fi^lipv^poi da'3 zaang oc, Baulo sai-diex fai Baulo ninh ganh fiev gorngv taux ninh zoux zingh ginx fai ninh yaac fiev bun taux Fi^lipv^poi Mienh nyei jiu-baang, bun ninh hiuv duqv taux gorngv ninh se hnangv haaix yiem ninh zoux lunx nyei ziangh hoc. Ninh benx yietc dauh dongh gengh ei jienv leiz-latc fai Yiutai nyei leiz-latc longx haic nyei. Weic naaiv yiem da'3 zaang da'5 yiemc gorngv, Yie cuotv seix daaih buangv 8 hnoi ziouc jiex gaatv nyei leiz. Yie cuotv seix benx I^saa^laa^en Mienh, Mben^yaa^min Fingx, maaih Hipv^lu Mienh nyei nziaamv-fei hnangv. Ei gan Yiutai Mienh nyei leiz-latc, yie se dongh Faa^li^si wuov jauv mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ei Yiutai Mienh nyei leiz-latc ninh se dongh Faa^li^si wuov jauv mienh, bun cing gorngv ninh se lengc jeiv nyei mienh. Liuz ninh yaac hnangv nor cuotv seix daaih ei Yiutai Mienh nyei leiz, dauh dauh m'jangc dorn cuotv seix daaih 8 hnoi oix zuqc jiex gaatv nyei leiz. Bun cing wuov dauh se hnangv nor muangx waac nyei mienh, yaac ei jienv leiz-latc nyei mienh. Weic naaiv se gorngv mbuo mangc baamh gen fai ninh nyei ziangh maengc ndaangc fai ninh lunx nyei ziangh hoc, mbuo buatc taux hnangv jangx ninh za'gengh benx yietc dauh zoux longx nyei mienh. Mv baac hnamv nyei mienh muoz-doic aac, m'deix jauv maiv haih tengx ninh. Weic naaiv mbuo buatc gorngv m'deix jauv maiv bun ninh duqv njoux, m'deix jauv maiv haih tengx ninh faaux tin-dorngh. Ninh duqv zoux Faa^li^si se longx nyei, ninh gan leiz-latc muonc se longx haic nyei, tengx duqv ninh yiem naaiv baamh gen benx kuv mienh. Mv baac maiv haih tengx ninh duqv faaux tin-dorngh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv mbuo cingx daaih buatc taux Baulo sai-diex yiem doix jienv Aa^ki^baa Hungh zoux zingh ginx gorngv taux ninh nyei ziangh maengc. Ninh lunx nyei ziangh hoc ninh se benx yietc dauh zoux longx nyei mienh, zoux kuv mienh, mv zeiz zoux waaic nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ninh za'gengh hnamv haic Tin-Hungh. Mv baac naaic deix hnamv fai deix ninh zoux nyei jauv maiv haih tengx ninh duqv njoux. Ninh cingx daaih maaih lamh hnamv yiem taux Tin-Hungh nyei jauv. Mv baac weic haaix diuc da'nyeic mbuo buatc taux yiem da'6 mingh taux da'7. Weic naaiv ih zanc ninh zuqc siemv se weic haaix diuc? Weic zuqc ninh yiem maaih lamh hnamv nyei Tin-Hungh, ninh maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh nyei waac. Ih zanc yie souv jienv naaiv zuqc siemv se weic yie maaih lamh hnamv Tin-Hungh oix zoux ei ninh caux yie mbuo nyei ong-taaix laengz jiex nyei ngaengc waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic, dongh ninh zuqc siemv zuqc Yiutai Mienh hoic ninh, fai mienh gox ninh oix longc ninh nyei zuiz, se weic ninh maaih sienx fim maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh laengz nyei waac. Aengx gorngv taux mienh daic liuz bun nangh daaih mingh caux Tin-Hungh yiem, yietc liuz caux Tin-Hungh yiem. Naaiv se dongh bun ninh maaih lamh hnamv nyei dorngx weic naaiv Yiutai Mienh maiv a'hneiv, weic zuqc ninh mbuo njaaux taux daic mingh aengx haih nangh daaih nyei jauv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih lamh hnamv nyei dorngx se longc jienv bun taux Baulo. Weic naaiv yiem Ging-Sou Gong-Zoh 26 zaang da'7 yiemc gorngv, Yie mbuo 12 fingx Yiutai Mienh yaac fih hnangv nyei maaih naaiv nyungc maaih lamh hnamv, cingx daaih oix ndorm zinh nziouv hmuangx zaangc Tin-Hungh zuov jienv. Hungh diex aah! Se weic naaiv nyungc maaih lamh hnamv Yiutai Mienh cingx daaih gox yie. Weic naaiv Baulo doix jienv Aa^ki^baa nyei nza'hmien gorngv, weic ninh maaih lamh hnamv hnangv naaiv, cingx daaih Yiutai Mienh maiv a'hneiv. Weic naaiv ninh maaih lamh hnamv gorngv Tin-Hungh oix ziepc zuoqv, oix korv-lienh ei jienv Tin-Hungh laengz nyei waac. Ndorm zinh nziouv hmuangx cingx daaih zaangc Tin-Hungh. Ndorm zinh nziouv hmuangx cingx daaih zuov jienv Tin-Hungh oix nzuonx daaih, fai Tin-Hungh oix ziepc zuoqv zoux ei Tin-Hungh laengz nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv cingx daaih zoux bun Yiutai Mienh dongh ganh dauh mv a'hneiv ninh njaaux nyei jauv, hoic ninh nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh nyei waac. Ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh laengz nyei waac nyei fai? Se gorngv mbuo maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh laengz nyei waac, Maiv gunv ih hnoi mbuo zuqc limc ndoh jienv, fai zuqc ging-borqc, zuqc baamh gen, zuqc siouc kouv, buangh zuqc ndau wuov seix hnyouv nyei sic, buangh zuqc ndau wuov zuqc hoic fai ni, fai buangh zuqc cun-gaeng nyei jauv, fai gan naanh kouv naanc nyei jauv. Naaic deix zeqc naanc se hnangv jangx limc ndoh jienv mbuo. Mv baac hnamv nyei mienh muoz-doic aac, tov Tin-Hungh tengx meih mbuo. Hnangv Baulo saeng-diex oc, ninh zuqc limc ndoh jienv, zuqc mienh hoic jienv, mv baac ninh maaih lamh hnamv. Ninh maiv bun limc dongh ndoh ninh nyei zaux, ndoh ninh buoz, kau jienv ninh nyei zaux naaic, zoux bun ninh haih guangc Tin-Hungh, fai zoux bun ninh guangc ninh maaih lamh hnamv nyei dorngx. Mv baac daaux nzuonx bun ninh maaih lamh hnamv aengx jaa camv jienv faaux. Daaux nzuonx bun ninh aengx maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh camv jienv faaux, weic zuqc ninh hiuv duqv dingc gorngv Tin-Hungh oix ziepc zuoqv zoux ei Tin-Hungh laengz nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih maaih lamh hnamv yiem haaix? Meih maaih lamh hnamv yiem Ging-Sou nyei waac fai meih sienx Tin-Hungh daaih duqv mbu'ziex hnyangx liuz, meih maaih lamh hnamv nyei dorngx yiem dongh Tin-Hungh laengz nyei waac fai dongh benx Ging-Sou nyei waac dongh mbuo doqc, mbuo zaah mangc? Weic naaiv se gorngv mbuo benx maaih lamh hnamv nyei dorngx bun taux meih caux yie nor, maiv gunv meih zuqc buangh limc zuqc ndoh jienv, fai zuqc ging-borqc, zuqc hungh jaa hoic, buangh zeqc naanc, buangh gan naanh, buangh kouv naanc, buangh baengc yiem naaiv baamh gen, naaic deix jauv maiv haih baeng duqv mbuo nyei sienx fim, maiv haih dorh mbuo guangc Tin-Hungh. Daaux nzuonx mbuo aengx bangc Tin-Hungh camv jienv faaux hnangv Baulo nor. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv Baulo ndaangc ninh sienx Yesu, mv baac ninh maaih lamh hnamv taux Tin-Hungh laengz nyei waac. Yiem da'juov, mbuo nzuonx taux Ging-Sou nyei waac, 26 zaang da'juov yiemc, Zinh ndaangc yie yaac hnamv yie oix zuqc longc nzengc za'eix zoux doqc Naa^saa^letv Mungv wuov dauh Yesu nyei mbuox. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ninh gorngv taux ndaangc ninh sienx Yesu, ninh oix zoux doqc Naa^saa^letv Mungv nyei wuov jauv mienh. Haaix dauh dongh sienx Yesu, ndaangc ninh sienx Yesu nyei ziangh hoc, ninh oix zoux doqc. Jiex daaih mbuo duqv mangc taux ninh nyei ziangh maengc yiem Gong-Zoh da'juov zaang taux ninh hnangv nor zoux doqc, zoux hoic sienx Yesu nyei mienh. Liuz ninh mingh hnangv nor lorz sai mienh bieiv tov lingc daaih hoic sienx Yesu nyei mienh. Naaiv se ninh ndaangc sienx Yesu, ndaangc hiuv duqv Yesu nyei ziangh hoc ninh zoux Faa^li^si, mv baac ninh mv gaengh bieqc hnyouv taux Yesu fai mv gaengh bieqc hnyouv taux kuv fienx nyei ziangh hoc. Ninh zoux nyei jauv ninh hnamv daaih benx fu-sux Tin-Hungh, mv baac ninh zoux nyei naaic ei Tin-Hungh nyei nza'hmien, mv zeiz fu-sux Tin-Hungh, mv baac naaic zoux daaih hoic Tin-Hungh nyei jauv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo zoux nyei jauv, mbuo zoux daaih hoic Tin-Hungh nyei gong, fai mbuo hnamv daaih tengx Tin-Hungh zoux gong? Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se benx longc jienv haic. Mbuo buatc taux Baulo duqv zoux zingh ginx, Yesu za'gengh benx maaih lamh hnamv bun taux mbuo mouz laanh mienh. Weic naaiv se gorngv mbuo haaix dauh dongh maiv gaengh bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei kuv fienx, maiv gaengh sienx kaux Ziouv Yesu, ndaangc mbuo sienx Yesu maiv gunv mbuo yietc dauh nyei ziangh maengc se maiv fih hnangv, cuotv seix daaih yiem nyei dorngx yaac mv fih hnangv. Mv baac mouz laanh mienh mbuo hiuv duqv gorngv ndaangc mbuo sienx Yesu se mbuo se zuiz-mienh. Mbuo mv maaih zuiz hnangv Baulo, fai mbuo mv maaih zuiz hnangv ganh dauh, mv baac mbuo mouz laanh mienh ei Ging-Sou gorngv mbuo dauh dauh se zuiz-mienh. Weic naaiv cingx daaih oix zuqc kaux bangc Tin-Hungh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv mbuo oix zuqc kaux bangc Tin-Hungh, oix zuqc tov Tin-Hungh tengx mbuo za'gengh haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix hnangv haaix, hiuv duqv Tin-Hungh za'gengh bun qangx mbuo hnangv haaix goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Weic naaiv Baulo ninh duqv gorngv taux ninh zinh ndaangc ninh hnangv haaix nor sienx. Se gorngv mbuo mangc yiem da'ziepc yiemc, Yie yaac yiem Ye^lu^saa^lem Zingh nor, hnangv naaic zoux doqc sai mienh, zorqv mingh wuonx jienv loh, aapv bun ninh mbuo gorngv ki Yesu nyei mbuox, zoux doqc sienx Yesu nyei mienh. Naaiv mbuo buatc taux ninh nyei hnyouv, dongh maiv bieqc hnyouv taux kuv fienx nyei ziangh hoc, ninh zoux nyei jauv se leih go Tin-Hungh bun ninh zoux nyei. Weic naaiv Tin-Hungh za'gengh korv-lienh yaac hnamv ninh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi ndaangc mbuo sienx Yesu fai ih hnoi mbuo maiv gaengh sienx Yesu, mbuo zoux nyei jauv se maiv haih maaih lamh hnamv. Maiv gunv mbuo hnamv daaih longx haic yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, mv baac se gorngv mbuo mv hiuv duqv Ziouv Yesu fai mbuo mv gaengh sienx kaux Ziouv Yesu, dongh mbuo zoux nyei kuv sic maiv haih tengx mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Dongh mbuo zoux nyei longx nyei jauv, dongh mbuo hnamv daaih haih tengx mbuo duqv faaux tin-dorngh. Mv baac ei Ging-Sou nor, mbuo hiuv duqv gorngv maiv maaih haaix nyungc kuv sic haih tengx mbuo duqv faaux tin-dorngh. Ndaangc mbuo sienx Yesu, mbuo mouz laanh mienh se zuiz-mienh. Weic naaiv mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei fuqv, qiemx zuqc Tin-Hungh nyei en, qiemx zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, fungx maengc bun Tin-Hungh, oix zuqc hiuv duqv dingc Yesu se dongh mbuo nyei Njoux Ziouv. Ih hnoi maiv gunv mbuo nyei ziangh maengc se hnangv haaix, mbuo cuotv seix daaih se hnangv haaix, fai mbuo zoux nyei zuiz hnangv haaix, mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Diex norm leiz-baaix mbuo oix buatc taux Tin-Hungh hnangv nor biux mengh Tin-Hungh nyei en bun taux Baulo nyei maengc. Mv baac ih hnoi mbuo gorngv nyei hoc-dauh se mbuo gorngv taux Baulo ndaangc ninh sienx Yesu ninh hnangv haaix nor zoux ninh nyei maengc hnangv haaix. Maiv gunv ninh funx gorngv ninh maaih wuonh zaang cong-mengh doqc sou hlang nyei mienh, mv baac maiv haih tengx duqv ninh faaux tin-dorngh. Maiv gunv ninh maaih, ninh benx Faa^li^si, maaih leiz, zoux ei leiz muonc nyei mienh. Maiv gunv ninh zoux ei jienv leiz longx nyei, ei baamh mienh mangc nor ninh benx yietc dauh kuv mienh, zoux longx nyei sic, mv baac ei Tin-Hungh mangc nor naaic deix jauv maiv haih tengx ninh duqv njoux. Liuz ninh zoux nyei daaux nzuonx ninh hnamv daaih zoux longx mv baac mingh hoic mv sienx nyei mienh, mingh daix dongh sienx Yesu nyei mienh. Naaic deix jauv zoux bun ninh gunv zoux gunv leih go Tin-Hungh nyei kuv fienx. Mv baac Tin-Hungh za'gengh korv-lienh ninh, zeiz haac, benx Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en korv-lienh ninh nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ndaangc mbuo sienx Yesu, mbuo yaac fih hnangv nyei. Mbuo mv duqv daix mienh, mbuo mv duqv longc buoz daix, mv baac nzunc baav mbuo nyei hnyouv hnoi-hnoi daix mienh. Naaiv yaac se benx zuiz, dongh qiemx zuqc Ziouv Yesu nyei kuv fienx fai qiemx zuqc Tin-Hungh korv-lienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi maaih nyei fai dongh mbuo muangx haiz Ging-Sou nyei waac liuz, mbuo haiz mbuo benx yietc dauh dongh qiemx zuqc Ziouv Yesu oix goiv hnyouv nzuonx sienx Tin-Hungh. Mbuo haiz benx yietc dauh dongh se benx zuiz-mienh. Hnangv Baulo nor, maiv gunv benx haaix jangx kuv mienh zoux longx nyei jauv, mv baac ninh zoux longx nyei maiv haih tengx ninh duqv njoux. Oix goiv hnyouv nzuonx, oix sienx Yesu. Se gorngv maaih nor, yiem meih nyei hnyouv caux Tin-Hungh ganh gorngv waac. Naaiv yie oix nzieqc nzingc hnyouv caux meih mbuo yietc zungv fih hnangv nyei daux gaux weic meih mbuo. Fai yiem meih nyei hnyouv meih ganh tov Ziouv Yesu bieqc daaih yiem meih nyei hnyouv, weic zuqc Ging-Sou gorngv haaix dauh nyiemc ganh nyei zuiz, nyiemc Yesu benx ninh nyei Njoux Ziouv, koi ninh hnyouv zipv Yesu benx ninh nyei Njoux Ziouv, wuov dauh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv yietc liuz nyei ziangh maengc se yiem Tin-Hungh ganh bun njiec taux dauh dauh mienh yiem naaiv baamh gen. Maiv gunv hlo faix domh mienh fu'jueiv, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, Tin-Hungh haih tengx duqv nzengc. Se gorngv haaix dauh maaih hnyouv ziepc zuoqv za'gengh oix sienx Yesu, Tin-Hungh zungv oix dorh meih, oix bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Liuz se gorngv haaix dauh maaih hnyouv za'gengh oix gan longx Tin-Hungh, haih yangh horpc Tin-Hungh nyei jauv, se gorngv ih hnoi benx Tin-Hungh nyei waac daaih taux meih nyei maengc, donv duqv meih zoux nyei jauv dongh leih go Tin-Hungh, oix goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh nor, mv dungx bun ziangh hoc jiex mingh. Gueic njiec yiem Ziouv nyei nza'hmien, bangc naaiv norm ziangh hoc daux gaux, jouh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh tengx orqc. Mv dungx fungx fai longc jienv mbuo nyei ziangh maengc ei jienv baamh gen nyei za'eix mingh, fai ei jienv ganh nyei aapv eix, ei jienv ganh nyei zuiz zoux jienv mingh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh a'hneiv dongh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh nyei mienh. Tin-Hungh oix bun mouz laanh mienh duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Weic naaiv cingx daaih oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Maiv gunv mbuo yiem lunx nyei ziangh hoc fai ih zanc mbuo gox aqv fai, fai ih zanc caux benx jienv fu'jueiv, mv baac se gorngv mbuo haiz Ging-Sou nyei waac, benx Ging-Sou nyei zien leiz dongh bun mbuo oix sienx Tin-Hungh, bun mbuo nyei hnyouv dongz daaih, haiz gorngv qiemx zuqc Yesu nor, gunv goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Tin-Hungh oc. Ih hnoi oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux. Yie mbuo hlang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, meih se benx yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh, maiv goiv yienc nyei Ziouv Tin-Hungh. Meih nyei za'eix hnangv haaix liepc daaih yiem naaiv baamh gen oix bun lungh ndiev mienh sienx kaux Yesu duqv yietc liuz nyei ziangh maengc yaac za'gengh hnangv wuov. Weic naaiv ih hnoi, Ziouv aac, tov meih longc Ging-Sou nyei waac zoux gong yiem yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo nyei ziangh maengc haih bieqc hnyouv liuz haih goiv hnyouv daaih sienx Yesu. Dongh sienx liuz Yesu nyei mienh leih go Tin-Hungh, ih hnoi tov Ziouv Tin-Hungh tengx ninh mbuo aengx haih nzuonx daaih yangh horpc Ziouv nyei jauv. Fai maiv gaengh sienx nyei mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi benx daauh nzunc dongh ninh mbuo muangx haiz Ziouv nyei zien leiz, liuz ninh mbuo oix sienx Yesu, Ziouv aac, meih hiuv duqv ninh mbuo nyei hnyouv, meih hiuv duqv ninh mbuo hnamv nyei jauv. Tov meih korv-lienh sung meih maaih hatc maaz nyei buoz, maan jienv ninh mbuo, tengx bungx nqoi ninh mbuo, ken ninh mbuo nzuonx daaih benx meih nyei naamh nyouz, dorh ninh mbuo nzuonx daaih benx meih nyei fu'jueiv, guangc nqoi ninh mbuo nyei zuiz, liuz bun yie mbuo haih benx cing-nzengc nyei mienh. Ziouv, ih hnoi yie mbuo qiemx zuqc meih. Ziouv, ih hnoi yie mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei qaqv. Ih hnoi yie mbuo qiemx zuqc meih nyei fuqv njiec taux yie mbuo nyei ziangh maengc. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh. Maiv gunv yie mbuo nyei ziangh maengc ndaangc sienx meih, yietc daaih nyei ziangh maengc maaih nyei zuiz nyungc-nyungc, Ziouv Yesu haih tengx nzaaux nzengc duqv. Tin-Hungh hnangv haaix nor korv-lienh Baulo, Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei korv-lienh yie mbuo dauh dauh Iu-Mienh duqv nyei. Tin-Hungh hnangv haaix nor haih tengx Baulo nyei ziangh maengc, Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei haih tengx yie mbuo nyei ziangh maengc. Ih hnoi tov meih muangx haiz yie mbuo daux gaux nyei waac, muangx haiz dongh yie mbuo nyei hnyouv, liuz meih dau yie mbuo daux gaux nyei waac oc. Caux yie mbuo dongh yiem, tengx mbuo Iu-Mienh haih souv jiez sin, tengx mbuo Iu-Mienh dongh maiv gaengh sienx meih haih hiuv duqv yaac haih sienx meih. Yie mbuo laengz zingh meih. Yie mbuo zorqv laanh nyei ziangh maengc juix bun meih, fungx bun meih, ziux goux yaac dorh yie mbuo yietc zungv taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv oc. Ih hnoi hnamv nyei mienh muoz-doic mbuo aengx haih jiu tong yiem mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc, taux leiz-baaix hmz oc, mbuo aengx buangh jiex. Deix nor leiz-baaix hmz mbuo oix mangc taux Baulo hnangv haaix nor sienx Yesu, Tin-Hungh hnangv haaix nor ginv ninh oc. Liuz naaiv mbuo zinh mangc liuz naaiv mbuo ei jienv Gong-Zoh oc nyei 16 wuov zaangc oc. Naaiv ih hnoi ziangh hoc nzengc mbuo naaiv, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aengx buangh jiex oc. Tov Tin-Hungh caux dongh yiem. Ih hnoi mbuo gengh laengz zingh Zaangc Diex, weic Ziouv maanc hungh zeiv cuotv maanc muoz, gauh hlo jiex zorngv gauh faix nie mbuo, maanc horngc maanc muotv Ziouv zeiv bun mbuo. Laengz zingh Njoux Ziouv mbuo duqv bungx nqoi, weic Ziouv koi nyauv bun ninh ndoh dorn. Yie daaih njoux mbuo lungh ndiev maanc mienh, haaix dauh sienx kaux gengh duqv baengh orn. Mbuo zuqc juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh, bun Ziouv nyei mengh gauh duqv njang-laangc, weic ninh tengx mbuo hingv jiex waaic sic, ceix en ceix fuqv gauh mbuo yietc seix. Dorh ziex Tin-Hungh yietc hnyangx jiex daaih, mbuo buangh zuqc kouv Ziouv caux dongh yiem. Tin-Hungh hnamv mbuo gengh maaih goiv yienc. Mbuo laengz hnamv Ziouv yaac laengz zingh eix. Mbuo zuqc juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh, bun Ziouv nyei mengh gauh duqv njang-laangc, weic ninh tengx mbuo hingv jiex waaic sic, ceix en ceix fuqv gauh mbuo yietc seix. Dorh ziex Tin-Hungh yietc hnyangx jiex daaih, mbuo buangh zuqc kouv Ziouv caux dongh yiem. Tin-Hungh hnamv mbuo gengh maaih goiv yienc. Mbuo laengz hnamv Ziouv yaac laengz zingh eix. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.